membuat tempe orek versi simple banget. Tapi sebelum kita mulai, jangan lupa subscribe dan klik tanda lonceng untuk terus update video dari saya. Ini bahan-bahannya: tempe, saus tiram, kecap manis, bawang putih, bawang merah, dan cabai secukupnya. Potong tempe menjadi bentuk korek api. Saya akan menggoreng menggunakan air fryer. Sebelum digoreng, saya masukkan 1 sendok makan minyak goreng dan diaduk rata. Lalu masukkan ke dalam panci air fryer. Secukupnya saja. Biasanya saya 1 papan tempe dibagi menjadi 2 kali goreng. Goreng menggunakan suhu 180 derajat selama 10 menit. Setelah 10 menit, tempenya telah selesai digoreng. Lakukan dengan sisa tempe. Ini saya akan masukkan bawang putih yang sudah saya cincang tadi. Bawang putih, bawang merah. Nah, tadi kan saya di awal-awal video saya pakai cabai rawit. Saya baru ingat anak saya juga suka, jadi akhirnya saya putuskan pakai cabai keriting aja, hanya untuk menambah warna. Jadi nggak terlalu pedas. Kita tumis sampai wangi. Nah, dengan memasak tempe orek ini ya, selain sangat murah, tempe itu saya beli tadi 1 papan itu cuma 4.000. Terus hanya ditambah sedikit bawang-bawangan, itu kita udah bisa menghasilkan satu sayuran yang sangat bergizi dan juga enak tentunya. Jadi belum tentu makanan yang mahal itu bergizi, dan belum tentu makanan yang murah itu tidak enak dan tidak bergizi. Tempe itu sangat-sangat bergizi loh guys. Nah, ini udah wangi. Ini saya masukkan tempe yang sudah digoreng tadi. Nah, tempenya tadi saya goreng menggunakan air fryer supaya nggak terlalu banyak minyak, karena ini kita tumisnya kan udah pakai minyak ya. Ya, demi kesehatan lah. Untuk cinta aja kita harus demi, apalagi buat kesehatan, ya nggak sih? Rela berkorban gitu loh untuk kesehatan. Nah, ini udah diaduk-aduk seperti ini. Kita masukkan saus tiram. Agak banyak ya, jadi kita udah nggak pakai garam. Kecap manis. Aduk aja. Bagus ya. Nah, setelah ini saya mau tambahkan gula sedikit. Saya kasih 1 sendok makan ya. Sedikit merica. Oke, aduk lagi sampai rata deh. Kita pestakan dulu. Sorry guys, aduh kena jari. Enak. Kok malah jadi gangguan ya guys ya? Ya maklum lah ya, ibu-ibu ya, kalau lagi otaknya lagi bergeser dikit, jadi stres-stres kayak gitu deh.
Jadi bocor kayak gitu deh guys. Nah ini udah selesai tuh, cantik banget ya. Tuh, saya gorengnya nggak pakai minyak, cuma tumisnya aja pakai minyak tuh, warnanya jadi cantik shiny kayak gitu. Ini rasanya juga nggak pedes, ini cabenya bener-bener murni cuma jadi apa ya, untuk mempercantik aja supaya ada warna merah-merahnya. Nah ini udah selesai, simpel banget ya masaknya ya, gampang banget. Dan hanya perlu 4.000 plus bumbu plus lain-lain, saya kasihlah 7.000 aja udah bisa dapat makanan seperti ini. Nah ini udah selesai. Sekian video saya hari ini. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share, dan nantikan video saya berikutnya.